asé, tarár bútore biyaram beci dhoóñr biyaram asé. Biyaram yían, yíanottú manúic toratori gom ói no fare, biyaram yían gom no. Kiyólla biyaram no buli tháre de yíanore. Yíanore biyaram no buli tháre, lekin yían dhoóñr biyaram. Kuran ar de hádisor rucnir mazé yían ekkán dhoóñr biyaram. Ekkán óilde hásod, ar ekkán óilde maincór aib tuwon. Maincór aib tuwon, maincór aibore tuwai tuwai maincór muúntu keén goron, pec goron. Endilla fúañre fúañre arekkán biyaram asé, dhoóñr kuwalaitó soón, maincór muúntu dhoóñr kuwalaitó soón. Te dhoóñr kuwalaitó soón, hásod, maincór aib tuwon, iín boro boro biyaram ókkol, cóitanottún miras loiyé dé. Cóitanor uore híliyaré sole dé, tolla buliyaré, iínottú gom ói no fare, beci hom manúic gom ói fare. Allah beggúnoré hedayet gorouk. Allah tabaraka wa taala Kuran Córif mazé zaga ba zaga hoiyé, ekzone arekzonore no teceraibólla, ekzone arekzonore hóraf nam loiyaré no dhahaibólla, ekzone arekzonor sáñte bodgumani no goríbolla, ekzone arekzonor gibot no goríbolla, ekzone arekzonor aibore talac no goríbolla. Iín Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé beci zagar mazé hoiyé. Kiyólla mumin bonda ókkol beggún bái, innamal mu'minuna ikhwa. Mumin hoddin beggún bái, bái boni tákibolla buliyaré. Yían Allaró order. Yían Allah tabaraka wa taala añáráre zanai diyé. Lekin hodún manúic cóitanor fisali loiyé, cóitanottún wahí lor, cóitanottún talimat lor, cóitanor hotá mutabek soler, cóitane zeén hoó héen soler. Mone mone buzér de añí gom manúic, bála manúic. Íbar nizoré nize de asé, maincór muúntu bála manúic hísafe, dhoóñr manúic hísafe ezahar goríbolla kucíc goré. Lekin yían no báfe de ki, izzot hodíba Allaye de de, izzot hodíba Allar torfóttu aiyé de. Beizzot hodí yían héttu. Tuáñre Allaye izzot diyé de óile tuáñre beizzoti gorí no faribó. Beizzoti garar mazé félai dile tuñí tuçi no faribá. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé boyan goijjé, "Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allah tabaraka wa taala zeto kisímma uyub ókkol asé, inottún añáráre mana gorér, ekzone arekzonoré teceron, ekzone arekzonoré ze honó etebare ibare gótiya banaibólla, cúñço banaibólla, ibar bodnami uyub ókkol, hóraf nam ókkol diyaré manúic ibare ki goron, khitab goron. Bout manúic ókkol asé nam dóri dóri arekzonoré gail de, arekzonor aib ókkol niyala. Allah tabaraka wa taala yawmal qiyama inore hísab goríbo biiznillahi azza wa jal. Ar bodgumani no goríbolla, gibot no goríbolla, aib no tuwaibólla, yó boyan goijjé, "Ya ayyuhalladhina amanu", imandar ókkolore khitab goijjé de Allaye, "Ijtanibu kathiran minadh dhann, inna ba'dadh dhanni ithm, wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Yar bade Allaye, "Wattaqullah", ene hoiyé. Allah tabaraka wa taala toba goríbolla fursot diyé. Te eçé mumin bonda ókkolore bodgumani no goitto mana gorér. Yar bade tajassus no goríbolla, arekzonor aib no tuwaibólla, arekzonore gañra félaibolla kucíc no goríbolla, arekzonor aib ókkolore bair no goríbolla buliyaré. Allaye mesal diyé, murdar gusto loiyaré mesal diyé. "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Uggwá mori giyé de bái, íbar gusto hoón nan to honikka fosón no goré. Lekin gibot goré ókkole hát de eriya. Gibot goré ókkole hát de eri. Gibot goré mone mone buzér de, yían gibot no. Gibot hoó de yían honnán, Rosul sallallahu alaihi wasallam yían zanai diyé, "Dhikruka akhaka bima yakrahu." Tuáñr uggwá musolman báiyor en ekkán hotá, íbar giyabotor maze hoón ziyán fúnile íbattú gom no lage. Íbattú ocánti lage de héndilla hotá, gom no lage de héndilla hotá. Iín hoón. Ó báiyain, musolman hoó de íba, uggwá musolman ar uggwá musolmanor bái, íbare zulum goron, híbare ocánti goron, íbare perecán goron, híbar aib tuwon, iín musolmanor ham no. Musolmanor ham ki? Ekzon arekzonottú aib faiyé de óile, yíanore cúfai rakón. "Man satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah." Ar uggwá musolmanor, yáni aibore cúfai de óile Allaye yawmal qiyamah añár aibore cúfaibo, hámaha. Iín sóhi hádisor maze asé de hotá. Ar zodi musolman ziba asé, añára musolman, añára zubane, háte, thénge arekzonore añí aziya no goríyum, taklif no diyum, ocánti no goríyum, perecani no goríyum. Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik douk, zendilla añára musolman, musolmanor taalim loiyaré, Musolmanor ercad toujih loi solibálla buliyaré. Mumin hoódde híine cúde zubane iman ainle noóibo. Zubane iman ainle noóibo. Iman yían kolbor maze zaga faa foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla manúic ókkolore khitab goijjé, ó manúic ókkol ziíne zubane iman ainno, iman kolbor maze imanor zaga no fao, zaga no do, لا تغتابوا المسلمين. Yar bade ولا تتبعوا عوراتهم. Mumin ókkolor, musolman ókkolor tuáñra de asé ki no goijjó, gibot no goijjó, ar hítarar aib ókkol tuwai tuwai, céttu céttu, hoçé ze zobor beci óiye, hoçé de asé zomma fotha kasara beci óiye, beci kom óiye, zinor zoriya hono córi de asé hókumo nafez no, zinor zoriya nomaz no báñge, zinor zoriya imanor nuksan no óiye, iín de asé tuwai tuwai ere maincóre tuáñra perecan ocanti no goijjó. Nosiha ziba asé ibar dorza kúla. الدين النصيحة. Honikka tuñí aib faiyó, golot faiyó, ibar hañsé ki goró? Nosihot foóñso. Nosiha manedde óile tuñí sóob faiyó, no manedde óile tuáñr wajib tuñí ada goijjó, sóob faiyó. Tuáñlla hono gunáre nái. Lekin tuñí zodi tatabbu al aurat goródde óile, ar zonor de asé aib ókkol tuwai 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 ere tuñí niyalodde óile, Allah tabaraka wa taalaye tuáñr aib ókkol tuáñr góror bútottu niyalai niyalai bair goríbo. Tuáñr aib ókkol bair goríbo. Saiyó. الغيبة محرمة بإجماع المسلمين. Duniyar maze zedún ulama ókkol asé, beggúnor ijma óiye de gibot gorí iba muharram, iba haram. Ekzonor arekzone tuwaiyaré bair goron, arekzonor muntu, arekzonore fodiha goron, arekzonore beizzoti goríbolla kucíc goron, iín óilde haram. Zendilla Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام." Zendilla hoiyé, endilla, iín sóhi hádisor maze iín haram. Izzot ó, arekzonor izzotore hótom goríbolla kucíc goron, arekzonor mal doulot, arekzonor de asé hún rezi goron, iín beggún haram. Ere bútore izzot dori goron, izzot félaibolla kucíc goron, beizzoti goráibolla kucíc goron, iín óilde haram. Iín Allah tabaraka wa taalaye haram goijjé. Añára mumin bonda ókkol, añárattú ki gorá foribó? Allaré taalim loiyaré sola foribó. Allah tabaraka wa taala ze taalim diyé, Allah tabaraka wa taala ze toujih ercad añáráre diyé, añárattú engorí sola foribó. Engorí no solidde óile arekzonottú fotuwa maga no foribó. Nize baade nizor nofsore fotuwa di faribá, añí hoddúr dorjar musolman. Añár de asé, Islam hoddúr dorjar ma foóñssi, yián tuñí tháar gorí faribá. Yián tuñí tháar gorí faribá. Hétolla hoó de, ya ikhwani fillah, añára gibotottún, bodgumanittún dure táki. Gibot, bodgumani, arekzonore beizzoti goittó soón, iín dhoóñr biyaram. E biyaram iínottún cífa faibolla kucíc gorí, cífa loibolla kucíc gorí. Kuran ar de hádisor nusus, ayat ókkolore ki hoiyé, e hotá anikka añára iín loiyaré amol goríbolla kucíc gorí. E biyaram yián, yián loi tuñí duniyaittú zoódde óile, duniyair maze tó tuñí hámaha yián biyaram yián loi tákila, zikká ikká beizzoti óiba, zikká ikká beizzoti óiba, óiba. Tuáñre Allaye bout dhákottú nuksan goríbo, tuñí tháar no faiba. Nuksan hoódde íba malot óibo, janot óibo, izzotor maze óibo. Bout dhílla Allah tabaraka wa taalaye tuáñre sáza dibo, akérator maze sáza dibo. Ar tuáñr hasanat ókkol, ze manúic bari, íballa buli tuñí ki gorór, íbar izzot dori goríbolla kucíc gorór, íbar ikká farai zaibo goi. Íba mozlum, mozlumor sáñt Allaye de. Mozlum hoódde íba beci bála manúic ówa no foré. Íba zodi kafer óileyo, fasek óileyo, bodkar óileyo, mozlum háisiyote Allaye íbare sáñt de, íbare nusrot goré, modot goré. E hotálla hoó de, ikhwani fillah, ekzon arekzonore añára zulum goríbolla himmot no goríyum, aib niyalaibolla kucíc no goríyum. Nizor bútore hodún aib, aib asé, yián zodi tháar gorí faridde óile, arekzonor aibottún suk kára ói zagói, suk bondó ói zagói, arekzonor aibore no dekí. Bála ham goríbolla kucíc goríyum añára, arekzonore faida foóñsaibolla kucíc goríyum, arekzonore nuksan goríbolla, arekzonore bezi goríbolla, mocgul goríbolla, arekzonor aib ókkol maincór muntu muntu foóñsaibolla, manúic íbare de asé cúñço banaibolla añára hé kucíc no goríyum. E kucíc yiánor zoriya manúic beci dure zagói. Nizor de asé somajor maze nuksan ó, nizor aila femlir maze nuksan ó, nizor koumolla nuksan ó. Allah tabaraka wa taala beggúnore hotá iín buzíbolla toufik douk. Honikore de asé, e hotá aán hoitó saidde no, tuñí ga ga endilla aán hoitó saidde no. Añára beggúnottú biyaram yián táit fare. Añára beggúnore Allah tabaraka wa taalaye